Gníomhaíochtaí corda, is mis Liam Seisiún an bhfuil a ríist, agus an Gníomhaíochtaí an ábhainn de friúla gandíomh, a mi díristeach lár an corp nó an cór mar a thugtar as béle, so beidh 6 gníomh in éon bhabhta bháin againn tránóna agus then mi 3 bhabhta fud an teisiún. So twas nóid lápar ban bhuail leis an gé ceannta sin líimiid amach ar an dalamh ar an rán agus líimiid na cos san éir agus nuair a hágus san éir a bhain chur mí trasna ar a chéile iad ar nós siosúir is dócha ag tap trasna ar a chéile ar feadh 30 second. So ban mí trí las Superman in isis, so chas mé timppel bulla an an talamh agus sína míad amach na géig na lámh agus na chosa amach agus cumad míad an gart son ar feadh 30 second a sé dachar ar lár an corp agus cór mar sé bhééis a bhfuil nóair a thoisibh áhíine amach mar sin ar nós Superman. So fan milliún internat can in céine inis agus bhfuil Planc Corp a dhéanamh againn agus an orsa ha mé chun súscailí an lámh agus sioscailí an uile a ríist ar feadh 30 second. So síoslinn isteach sa bhád in isis ar an dalamh agus fé mar a háid in san bhád agus bhfuil dasan ó rince a dhéanamh againn agus an bhád ag amach dreimid ó thaobh bháin an taobh eile. Déanaigh cinnte bhór rám Cumad Suas agus na cosa Cumad Suas cumá mátáis an cúpta guibh in san corp í lár an corp is féidir bhór gosa ordú as an dalamh chuna an ceanta dhéanamh ábhrín níos deacra. Muna bhfuil tá sin ceart go leor chomá agus cumad míad ag dabhsa ar feadh 30 second.
Caithfí gan uair soch bhfuil bhórgáde ar an dá héamhdíobh agus sibh á manú fé mar a hábhar gorpa gasa. So arís an gant céanna fé mar a bheith brúna níos a dhéanamh gin hasbid an corpa héamh bháin in mi banú leis lin ar lábheith agus síos lin ar an talamh arís agus casmí go dtíon taobh eile an ar garda ar an taobh eile dína banú chomá. So ha mi dul ó héamh bháin go dtíon taobh eile ar feadh trog a second. So príomhnóid le rá saolaíochta chomá. So síos linn ar an dalamh in san áitchain céannas rám leis an gceann déarnach agus an uair mi chuna chosa a bhoga álas bhfuil mí gré agus ála is go bhfuil duine éigean ag tacna ar níag. So cumáid ag ré ar feadh trog a second agus déanamid iirecht an rás a bhuachant. Gníomhaíochtaí tá súil gom gur bhain sibh tarbh agus tá le bhas sin agus nachfuil sibh catamach chomláán in íig, beidh mé héan thar neis libh an tatan sibh gún. Go dtí sin, go dtí sibh slán.